Masa in ah hih banga hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tu kum a dingin ah nipi kal nihna hi a, hih a beisa kum khat sung i lungngaih takteh lungdam koh nading bang zong om thei lo phial le kilawm zah dongin ah leitungah buaina, haksatna, gentheihna, lungkhamnate om in, tuni dong mah in ah tua thu bang a mit nai dek lo, sosan ci mawk ni a, nasiasan le zong a kilawm phial mawk hi. Ei mihingte i cih theih nading bangmah om lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih kum khat sung tawntung i nuntak nadingah a bangci in ah koici leng, koici nuntak ding hiam cih Lai Siangtho i hong gen thute lakah tuni in ah khat ahi lungdam theihna, Khristiante limlim pen Pasian in a lungdam dinga hong deih, a lungdam ding ci-a na a piang thu khatpeuh awlmawh loin ei le ei a kimenggawp dingin ah lungdam ding, kineih kei pong ding cih lam hi lo zaw in ah thu khat peuhpeuh tawh melh suah gawp in ah menggawp a om ding cih lam hi lo zaw in ah tuni in ah tua i lungdam theih nading a hang pawlkhat ensuk ding hi hang. Dena ka gensa mah bangin ah Pasian ei a tate leitungah a kha kunkun dinga hong deih hi zenzen lo. A mundang tampi tak en ta kei leng, Late sung khawng bang en leng tampi tak a kimu kan in cin ah, Efesa lian 5 a neu 20 le Timote masa lian 5 a neu 18 ah bang ci hiam cih leh, na khempeuh ah Jesu Khazih tungtawnin ah Pasian tungah lungdamna ko un. Lungdam ko ding, Pasian tungah lungdam a ko ding, lungdam koh tawh, lungdam kohna tawh a nungta den ding, lungdam ding, tua khit takteh tua lungdamna mawk koih lo dingin ah Topa tungah lungdam ko takpi a, tua tawh a nungta dinga Pasian in hong deih hi cih thupatna ah gen nuam masa ing. Tuni kikum leng ciah kong teel Lai Siangtho Kolose a lian 1 a neu 12 panin ah 14 dong hong sim ning. Khuavak sunga om mi siangthote luah ding, a ngah dinga kilawm mi a hong suaksak i Pa tungah lungdam ka ko uh hi. Amah in khuamial ukcipna panin eite hong honkhia in, a it a Tapa kumpi gam sungah a hong tun zo hi. Ama sisan hanga tatkhiatna ahi mawhmaisakna tua Tapa sungah i ngah hi. I sim Pasian kammal i tan ciat a dingin ah Pasian in takin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho mun teng siksan in ah a thulu dingin ah ama thuphate hangin Topa tungah lungdam ni, ahih kei leh lungdam ko ni, ci-in ah, tua thulu bul in nei in ah, tuni-in ah Pasian thu kikumsuk ding hi hang. Kiamna nei masa ni. Topa Pasian, hih leitungah kote ka nuntak sung un ah lungkhamna, gentheihna, leitung ahih mah bangin ka lungkhamna uh, ka sinkhamna uh tampi tak om kawmkal ah, Topa aw, nangma sungah a lungdam thei dingin ah nangma thupha tampi tak ka sannate lak uah tuni-in nangma kammal tungtawnin thu pawlkhat kikum ding ka hih manun a cing lo na Tapa muk le kam ngaihsutnate hong uk hong makaih inla, Topa aw, a za ngai mimal khat ciat a dingin ah phattuamna khat teitei a pian theih nadingin nangmah mah in na thute nong pulak ding lunggulh in Topa Jesu min suang kiam ung, Topa Pasian aw. Amen. Ensuk pah leng hih tengah Paul i gen Topa tungah lungdam theih nading thu ngate ci-in ah mu thei hi hang. A khatna ah bang mu pah i hiam cih leh, hih tengah khuavak sunga om mi siangthote luah ding, ngah dinga kilawm mi nong suahsak ci hi. A tomzaw in a gen lehang, vantung gam, Pasian gam a luah dinga a kilawm hong suahsak. Hih tengah a kilawm mi hong suaksak ci hi. Kilawm het lo. Siang gen mahmah leng, leitungah mawhna hong om khit a kipan Pasian maipha ngah dinga kilawm khat zong om nawn lo. A lamdang ka sak phial mawk pen bang hiam cih leh, Pasian in a baihno taka ama maipha ngah theih nadinga lampi hong gelsak in, baihno taka ngah theih ding kim lai pen lungkim loin a haksa deidei ding zong mawk, a piang thei ding lai kei lo. Tua pen lamdang ka sak mahmah thu khat ahi ve. Gentehna in thukham 10 om in, tua teng na zuih zawh leh vantung gam tung ding ci leh zong hanciam teta leng 10 a kizui thei ding tawh. Na hoih khat sem ding, ahih kei leh na khan sungin ah na hoih nam 10 na sep zawh leh vantung gam tung ding ci khawng hi leh zong, a ci bang hi leh zong hanciam kei in ah hi leh a kingah thei ding tawh kibang. Ai, tua bang hi peuhmah lo. Na hoih sepna cih bang peuh tawh Pasian maipha a kingah ding cih thadah Pasian in bang ci hiam cih leh, leitungah mi khempeuh mawh nei hi ci lo. A hoih a gamta a kineite zong mawh nei, a sia a gamta a kineite zong mawh nei hi lo. Pasian muhna i veka mawh nei. Ei le ei a kihoih thei peuhmah lo. Pasian in ama gam luah dingah a kilawm hong suahsak man hi lel hi ve aw, i hamphatna. Tua pen Jesu Khazih tungtawna i ngah khuavak sunga om mi siangthote luah ding. Hih tengah mi siangthote cihna ei, hih piangthakte genna hi pah hi. Tua piangthakte pen khuavak sungah a om banga hong kigen in ah, tua khuavak sungah om mi siangthote Pasian gam luah dingah a kilawma hong koihna hi. Eite hoih man le eite ginat mana, eite kilawm mana a ngah ding lo. Pasian in tua a kilawma hong koih, hong suaksak, a kilawm hong suaksak hi ve aw. I hamphat dan. Kei leltak, ei mihingte leltak, hih leitung ngah ding bang gen ni ci leng zong, ei pen i tak pen khol lo kha mai ding hi a. Zong mi hampha pen zong i khol lo lel ding hi ve. Pasian theihna ah, Pasian a thei minamte, Pasian thupha ngah mi hampha hi i cih teh, tua sungah a kihel kha bek hi a. Ei ang leitung nuntak khuasak zia lian ding ah gen ni ci leng mi hamphate zong hi lo hi a. Mi nuamsate zong hi lo, mi pilte zong hi lo hi a. A hiang tuapi mah Pasian in ama gam luah ding, ama gam luah ding, ama kiang tung ding a, a kilawm hong suaksak hi ve aw. A lungdam huai dan. Thu dangdangte Topa tung lungdam thei mahmah kei hang i cih phial le zong tuni in ah i dinmun piangthak taktak i hih nak leh a lungdam huai lua. Pasian in ama gam luah ding a, a kilawm a hong koihna hi. A dik lopi hong dik hong tangsak. Dik lopipi mi dik hong tangsak hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah thukhatna ah vantung gam luah ding a a kilawm mi hong suaksak, piangthak i hihna tawh Pasian gam a luah ding a kilawm lopipi hong kilawmsak Pasian tungah lungdam ni ci-in ah thukhatna ah kigen nuam hi a. A nihna leuleu ah, a neu 13na a patna lamah, amah in khuamial ukcipna panin eite hong honkhia. Khuamial ukcipna ci-in ah, a kamdang khatin gen ni ci leng, dawimangpa ukcipna, dawimangpa vangliatna pana eite hong gumkhia na hi. Tua dawi kihta khangin va toto ni cih zong hi tuan kei. Hih leitung limlim pen dawimangpa ukna gam hi ci ve Lai Siangtho in ah. Khuamial gam a na gen teh, khuamial mangpa, huihlang mangpa, hih khang kumpipa ci ngiat e. Dawimangpa pen. A tua dawimangpa thuneihna bangbang ah a nungta ding le tua i deihdeih a a kalsuan ding a Pasian in eite hong deih zenzen lo. Tua vangliatna pana eite hong honkhia khin hi. A hiang tuni-in a dahhuai mahmah ei tapidawte nuntakna ah piangthak ing kici, Pasian i up zawh, Jubilee bang bawl kum bangzah hiam khat cing kei ta. A hiang i nuntakna pen tua khuamial vangliatna sung pana a kihonkhia lo bang kei mawk hi. I khanglui upnate a kipan i gamtat kalsuan zia. Thakhat thu in ah khut tumlum le bangin ah kikhel lamdang pah ni cih om kei mah. Ahi zongin ah i piangthak zawh kum tua tan pha ta ci le tua tan tawh kituak ding i nuntakna a om takpi hiam? A kilangkhia zo takpi hiam? Tua dawimangpa ukcipna khuamial pana note hong kihonkhia khin hi ci. A lungdam huai dan. Hih leitung thu, tua kum dawimangpa thu peuh lau a, tua ukna peuh zui a, a kalsuan dingte hi loin, tua pana a suakta khinte hi. Hong kihonkhia khin ahi. Tua tungah thuneihna a nei dingte hi ve. Lau nang a om peuhmah lo. Jakob sungah bang ci? Tua dawimangpa nial un, na nial un, no kiang pan paikhia ding hi ci. Dawimangpa pen i nial ding hi. En pawl bawl thapai. A dawimangpa pen koi dan a hong pai ding cih thei lo ngei mah i cianga, a haksa thu khat mah hi. A koici ni a, a koici dan, hih pen dawimangpa hi a ci en mupah lianlian thei lo mawk i cianga, khat veivei tua munah i puklawh theihna thu hi. Ahi zongin i phawk dingah tua dawimangpa i vangliatna, dawimangpa thuneihna pan eite hong kihonkhia khin hi. Hih leitung thute, tuate tungah a puk thapai ding. Tua dawimangpa ukcipna sunga a kinen niamgawp dinga Pasian in hong deih hi zenzen. Tua pana eite hong kitankhia khin, hong kihonkhia khin hi cih tuni-in ah i phawk ding. Dawimangpa pen mihingte a mawhsak nuam, hell gam a tunpih nuam ahi ve. Pawl a zong ahi ve. Peter sung bangah tuni-in ah kua na ding, kua valh ding ka hiam ci-in ah humpi hawk bangin ah tua dawimangpa pen a valh ding, a nek ding zongin vak hi ci maw. Mite mawhsak nuam. Ama tun nading a kibawl tua hell meilipi sungah kua teng tunpih ding ci-a a zolzol a kaikai pa hi. Tua sung pana Pasian in eite hong tankhia na hi zen hi, i hamphat dan. Tua dawimangpa thuneihna, tua khuamial i ukcipna panin ah eite hong kitankhia khin, hong kihonkhia khin hi ci-in ah a thu nihna ah kihanthawn nuam hi a. A thumna ah, a neu 13na bina lamah a nuai-ah en lehang, a it a tapa kumpi gam sungah a hong tun zo hi ci. Khuamial gam ahi, dawimangpa ukcipna pan hong tankhia in tua banga hong koih mawk hi loin, koi tengah hong tun hiam cih leh a tapa kumpi gam sungah hong tun hi ci. Jesu ukna nuai-ah, Jesu gamah khatvei takte bang leitungah hih kumpi gam taktak, Jesu ukna gam taktakah eite Jesu tawh a mangkhawm ding, a ukkhawm dingte hi zen hi hang e, i hamphat dan. Tu khawnga tawntunga a kimang lo ding na thu le la tawh khat veivei lungdam, khat veivei lungkham, khat veivei le nuam, khat veivei le dahiang. Tuate pen tawntunga kimang ding khat zong om. Ahi hang tuni-in ah i pianthak leh tua Jesu Khazih kumpi gam sungah eite a tawntunga amah tawh mangkhawm dingte hi zen ve i hamphat dan. Tua Jesu khuamial gam, dawimangpa ukna gam pana hong kilakhia in Jesu Khazih ukna gam sungah eite hong kikoih nei i hamphat dan. A lungdam huai dan, a angtan huai dan, tua kumpipa, kumpite kumpi, tote Topa, tua Jesu Khazih kumpi gam sungah a om kha hi zen hi, i hamphat dan. Tu hun ciangin ah leitungah gam pawlkhatte hau in minthang in ah thupi ahih ciangin kei tua gam mi hi kisak theihpih mahmah uh hi. Zong kisak theihpih tak kha inteh leitung a dingin ah. Bang hang hiam cih leh amau gam mi ahihna uh tawh a kumpi nak it mahmah, vei mahmah mawk ahi. A gam mi khat mun dang khat a tungin bang lo khat a tuahsiat, a thuak khak pen amau vei mahmah, nasa mahmah, thupi ngaihsut mahmah. Tua ciang amau zong tua kumpi gam mi, tua gam mi ka hi ci angtang mahmah pah uh hi. Tuate tawh teh ding ahi det lo hi tengah Jesu Khazih kumpi gam mi hong suaksak hi. A tapa gam sungah eite hong koih, tua hong tun khin zo hi ci hian. Tua Pasian in ah. Tua ahih manin ah, tuni in ah, eite i gam, Philippi sungah gen mah bang, eite pen vantung gam mite hi hang ci. A tua vantung gam, tua vantung gam mi i hihna pen a angtan huai takpi, zong a kisak theih, kipatsakpih ding kei bekin a kisak theihpih tak lua hi. tuate phawk kha lo hi dah. Leitunga i lei zawh ding na, i zon zawh ding nate hi lo hi veite. Ei zon theih, ei lei theih ding a, a kinga khat zong om lo hi veite. Hong kimawk piak ahih man hi. Pasian in hong ngahsak ahih man hi. I ngahkhak a hamphat huai dan, a lungdam huai dan Topa tungah. Nang hong koih kha sese, nang bang hanga nang leitungah i gensa mah bang a gina pen, a hoih pente zong hi zenzen lo hi a. A hiang Pasian in tua gama, tua gam sung hong tun khin cih pen a nak lungdam huai dan. Pasian tungah nak lungdam huai lua hi ci-in ah a thu thumna ah gen nuam hi hang. A lina ah, a neu 14na, ama sisan hanga tatkhiatna ci. Eite tua hong kitatkhiatna pen Peter sungah zong gen in ah, note hong kitatkhiatna pen tua a mual thei, a sia thei, a kham le ngunte cih bang hi kei ci. A patna 14na, a patna pan hong sim pah kik ning. Ama sisan hanga tatkhiatna ahi mawhmaisakna tua Topa sungah i ngah hi. Pasian in i mawhnate hong maisak. Pasian mawhna maisak pen eite mawhna kimaisak dan hi lo hi. Eite mawhna kimaisakna pen a dang khatin gen ni ci leng, tomkal sung bek a khol tawh bang a kibang phial mawk thei lai ve. Bang hang hiam cih leh nang pen thum vei kong maisak sa in a, li veina bel maisak zo nawn kei ning ci kia hi cia, a khol tawh bang kibang phial mawk. Ahih kei leh ciangtan nei, thum veina kan, nih veina kan maisak thei nawn lo. Thum vei ta hi, hong maisak zo nawn kei ni. Ciangtan nak nih luai. Pasian a tua bang hi lo. Nisima i mawhnate tun Pasian ta i hih zenzen hanga nisima ci le sa tawh nungta i cia mawhna kibawl lai lua. Cih takte a ei le ei a kimaisak hi zenzen lo hiam? Ci le sa tawh nungta i cianga gamtat siatna bang i kidal zawh, i kikep zawh na tan a om sam hang i kampau mukpau bang kikem zo lo hi. Tua sang a haksa zaw bang hiam cih i lungsim ki-uk zo lo hiang e. Lai Siangtho lui hun a thukham 10 cia Mosi tungah thukham kipia a laisai ngat tak ei cih dan khat a mihingte ngaihsut. Lai Siangtho thak hun cia hehpihna hun aite i ut banga a zang zaw a baih zaw ding dan khat in a tuat kha mawkmawk hiang. Eng Topa in sun bang ci. Kei Mosi thukham hi le tua bang tua bang hi. A hiang kei thukham pen bang, na lungsim sungah lunggulhna tawh na et leh a mawh hi teh ci mawk hi. I huat leh, mi khat i huat leh mi that hi ci mawk. I kampau a hua hi den hel lel ven maw. Nak hua ding ei tua pa. Aman zong thei khol lo di a hiang en hok ei mawk. I kampau zat tangzang phial mawk a i zat ahi ve. Tua banga mi khat i huat leh mi that hi. A Lai Siangtho thakah thukham khauh zaw lai hi ve aw, ngat zaw lai hi ve, tuate i zuih sawm leh. A hiang tua teng khempeuh ei zuih zawh thu man hi lo, Jesu in ama sisan mantam tawh hong tatkhiat manin ah eite Pasian tate suakin Pasian gam luah ding, Pasian gam luah ding mite a, a kilawm lopi a kilawm a Pasian in hong koih hi bek a. Tua bang hong koihna tungtawnin khuamial dawimangpa ukcipna thute a nial zo ding, a nang zo ding a Pasian in hong tatkhiat, eite hong gupkhiatsa, hong tatkhiatsa hi. Tua ahih manin ah tua thute lungngai in ah Topa tungah lungdam ni ci-in ah tuni-in ah kihanthawn kizawn nuam hi a. I lungdam theih nading i nuntak khuasaknate ngaihsun ni. I lungdam hun ding pen sawt khol lo thei. Bang hang hiam cih leh i tuahphat hun zong sawt lo thei. I tuahsiat, tuahsia i kisak mahmah hang i tuahsiat hun zong sawt khol lo thei lel. Pasian hehpihna tawh. Tuate tungah kinga ding hi lo-in a kikhel ngei nawn lo ding. Pasian hong tatkhiatna, Pasian in ama hong gelsak tua gupkhiatna thu tungtawnin ah i ngah a kilawm lopi ama gam luah ding, a siangtho lopi a siangtho a hong ciapteh, a dik lopi dik hong tansakna thu. Tua hangin ah bang hamphatna ngah to lai hiam cih leh khuamial ukna tawh, ei hih leitung deihna tawh a nungta ding hi nawn lo. Hih leitung a dahhuai thu khat ah, i biakpiak zia ahi zongin ah Pasian nung i zuih zia pen leitung vai mahmah a kipai tektek ahi ve. Pawlkhat in tua pen khetmi na ci. A hiang ei pen tua leitungte a eng dih kei ve ang aw. Tua leitungte nungzui dingte, tua leitungte a zui dingte hi lo-in, tua leitungte in eite hong etteh ding ahi zaw hi. En leitung khuasak zia paipai kha lai zang hi. Leitung khuasak zia i pai ding, pawlkhat om kha inteh, i inn lam zia, i ten i khuasak zia pawlkhat bel, i bangzah tan mei om ta le ken mei zang kei ning hite leitung na bawl hi cih pongmawk dingte bel hi lo ahi ve. Leitung a tua dan a kidek mi om zen hi lamdang. En mawtaw deih mahmah, mei khawng deih mahmah, maha dada lai bang hong tung ding a cih bekbek pen a tung khin a bang hi ven i lawp dan. Kum bangzah sawt lai dia kithei lo. A hiang amau tang zihziah zang lo hi mawk. A khau pai zihziah zom lo hi mawk. Mawtaw tuang nuam lo, set zang lo hi mawk. Set a zat uh pen bang hiam, set nam a zat uh pen mawta, tua pen sakol tawh pei lai mawk uh hi. Tua dana hih leitung vaite zui kei ni a ci hi lo hi a. Leitung dan, gualnopna, Pasian zia ahi khol lo, kizep, i puansilh nik tente dongah. A diakdiak pasalte na ci kha kei bilbel, Lai Siangtho sungah hampha peuhmah numeite na ci. Kizepnate ah Pasian mai a kilawmin na kizem un ci. Kizep zong a uk phadiak numeite ahih man hiam thei khangin a en zong tel lianlian zen khangin a yang numeite na ci lai zong ahi. In tua bek thu kal gel a kong gen khak hi na. I mawhnate hong maisak nak lungdam uh. I mawhnate a ciamteh den kei ding a hong thuk pahpah ding hi zen leh tuni-in ah kuamah ta Pasian mai-ah ding ngam lo ding, zong ding zo bek lo ding hi a. Tua ahih manin ah thu dangdangte ah i lungdam theih kei leh zong tuni-in ah hih thu ngate hangin ah Topa tungah lungdam ni. Topa tung lungdam ko tangtang ni. Ama hong tatkhiatna, ama hong gualzawhpihna, ama hong diktansakna, ama gam luah dinga hong koihna, a tapa sisan mantam tawh eite hong leinate phawkin ah i mawhnate hong maisak ahihna phawk tawntungin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko in ah i tapidaw nuntakna tua bangin ah nungta ni ci-in ah tua zah tawh a kihanthawn hi ni. I tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.